Di dalam surah An-Nahl ayat 78, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun." Allah mengeluarkan kamu dari perut ibumu tanpa engkau ketahui sesuatu apapun. Namo cini kanuku loko degaga disseng. Memberikan kita penglihatan, kemudian memberikan kita pendengaran. Untuk apa? La'allakum tashkurun, untuk bersyukur saja. Syukuruki. Iya tona nyehe ayat e tomatoa malebbiku engka hadir biasa napake tauwe makkunraie, rekko engka maelo memmana, insya Allah narekko dipake ayat ehe, namaseki Puang Allahu Ta'ala iyaro makkunrai melo memmana de namasessa. Bahkan de naddapi dokter e, insya Allah narekko namaseki Puang Allahu Ta'ala. Surah An-Nahl ayat 78. Kalau ada HP bisa dibuka. Bagaimana prosesnya? Ya, baca basmalah, istighfar, baca sholawat, kemudian dibacakan, diusap perutnya yang ingin melahirkan, kemudian dikasih minum sedikit air. Insya Allah, barakka'na akorangnge, rahasiana Puang Allahu Ta'ala, insya Allah massu anak dengan selamat. Pak, biasa metto tungka lo lahir, maressa kasi masessa, dan lain sebagainya. Kemudian selanjutnya huruf ba itu memang memberikan kita peringatan. Apa yang ingin kita sombongkan? Padahal huruf ba itu tetti lecce diawa, berarti menandakan idi rupa tauwe de naweddikki sombong. Pada-pada manekki Bapak Ibu. Agaro massuna pada-pada manekki tabe. Tatanga-tanga sige ulutta Bapak Ibu. Ulutta di, ya ko ulutta engka tu tainna diasa de, namanya ketombe. Ennoi diawa, di matatta engka tu tainna, agaro tainna rejje. Ellokke di samping talingata, engka to tainna, tai to. Ellokke diawa, di aga senna di sitta, engka to tai. Ellokke di ellotta, tai to senna, tai ellong. Ellokke di munri, tai cekkong. Enno diawa, tai kalepa. Enno diawa posita, tai to. Enno diawa, tai memenna. Jadi kalau ada orang sombong pada bawa ni makkeda aja namanya sombong pada-pada kitai. Tomatoa malebbiku engka hadir. Tidak ada yang bisa kita sombongkan. Apa yang mau kita sombongkan di hadapan Allah? Narekko tania Puang Allahu Ta'ala, de gaga ulleta idi, de gaga ulleta sangadin ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, huruf ba itu disambung dengan huruf sin. Huruf ba disambung dengan huruf sin. Huruf sin itu ternyata tomatoa malebbiku engka hadir. Inilah ada empat orang di dunia ini, hakikatnya ada empat. Ada orang yang selamat di dunia, selamat juga di akhirat. Ada orang selamat di akhirat, tidak selamat di dunia. Ada de'na selamat ri lino, de' to na selamat ri akhirat. Engka to selamat ri lino, selamat to ri akhirat. Inilah yang mau kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kitanrengi alabbirenna alena sahibul hajat, dalam hal ini Ibu Hajjah Murni bersama dengan keluarga, anak. Puang malebbiki, kilabbirena, kitanre alabbirenna alena tomatoa malebbikku, ibu-ibu jamaah Masjid Nurut Tijarah Sentral Watampone, iya maneng, iya engka ri laleng bola, nennia ri saliweng bola. Alhamdulillah, nato pada sukkuruki mappoji lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya engkae matutui iyanaritu atanna, yang senantiasa memberikan segala bentuk kenikmatan yang sangat luar biasa, makkotoparo apatiroang. Sehingga alhamdulillah, tomatoa malebbikku engka hadir, purani ripasilenneretta denre iyanaritu sempajatta, sempajang Isya, nasibawai berejama, nacinrolai iyanaritu sempajang sunna. Mamuare'i insyaallah Nasaba sempajatta weddikki napassalama Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iyanaritu keikhlasata. Tomatoa malebbiku engka hadir, malam hari ini adalah malam takziah yang kita sama-sama hadiri, tiada lain karena salah satu bentuk hubungan silaturahim kita terhadap sesama muslim. Karena tomatoa malebbiku engka hadir, inilah tujuan salah satu iyanaritu manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah satu di antaranya adalah menebar daripada kebaikan. Makanya kata Rasulullah, "Khairun nas anfa'uhum linnas," sigello-gellona iyanaritu rupa tauwe yang bermanfaat. Oleh karenanya, tomatoa malebbiku engka hadir, wedding jadi nasaba iya addeppu-deppungetta iyewe, alhamdulillah, mancaji sebab napaturungi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya memasuki daripada materi takziah, salah satu yang ingin saya sampaikan, pertama adalah ada satu kisah yang insya Allah mudah-mudahan weddingngi nantaraki, bisa mengantar kita untuk mengetahui daripada hakikat kehidupan manusia. Agaro tomatoa malebbiku engka hadir, ada seorang perempuan, engka seddi makkunrai, iyaro jama-jamanna iyanaritu perempuan nakal alias tomabetta. Ri lalenna iyaro kampongnge, perempuan ini de'gaga kasi'na melo mittei. Nasaba semua yang ada di kampung itu menganggap perempuan ini adalah perempuan kotor. Jama-jamanna anu majemmeng. Naekiya tomatoa malebbiku engka hadir, ini adalah rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala berlaku. Kenapa? Perempuan ini wettunna mate, tomatoa malebbiku engka hadir, bahkan iya maneng ro tetanggana de'gaga maelo murusui, de'gaga maelo cemmai nasaba naissengngi makkeda iya makkunrai, makkunrai betta. Tetapi wettunna purani dikoburu, tomatoa malebbiku engka hadir, koburu'na iya makkunraiye harum semerbak, mabau, tomatoa malebbiku engka hadir, liwa bauna. Semua orang merasa makkeda, "Pikkuagiro? Manakana mabau iyaro kuburu'na?" Na iya makkunrai wisseng wettunna tuo, de'na magello ampena. Bettuanna iyaro jama-jamanna de'na makessing, anu majemmeng najama nasaba makkunrai betta. Ternyata tomatoa malebbiku engka hadir, iya makkunraiye ternyata punya sahabat. Iyanaro sahabatna maccarita. Makkeda, "Betul, perempuan ini adalah sahabat saya. Perempuan ini adalah pekerjaannya pekerjaan memang tidak baik. Tetapi taissengngi naseng saudara-saudaraku." Makkeda iya makkunraiye 1 bulan sebelum meninggal, dia bertaubat, nasesali perbuatannya. Etterri kasi, 1 minggu itu menangis, 1 bulan menangis, menyesali perbuatanna. Tapi iyaro tauwe tabbulu nacalani. Ye, momponi ri sesena makkeda makkunrai betta ye. Ternyata Allah menerima tobatnya. Iyanaro laleng nassabari, alhamdulillah, diaddampengengngi dosana, namabau kuburu'na, masya Allah. Tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi namotu pikkogi loppona dosata, namopi pappada-pada loppona bulu dosata, insya Allah lebbi maloppopi iyanaritu addampengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting, iyaro nyawae de'pa nalettu cigoro'e, insya Allah, Allah akan mengampuni dosa kita. Yang penting ki engkaki tauba, tomatoa malebbiku engka hadir. Apa hikmah di balik peristiwa ini, tomatoa malebbiku engka hadir? Satu. Pertama, idi rupa tauwe de'na mestina ditunai-tunai tauwe nasaba jama-jamanna. Itu yang pertama. Karena weddingngi jadi iyaro tauwe de'gaga missengngi. Hari ini melaksanakan keburukan, besok dia menjadi orang baik, bahkan lebih baik daripada kita. Bahkan orang itu bisa masuk surga, na idi de' diattama suruga. Padahal weddingngi jadi matinuluki massempajang, alena de' nekia tobai, diterimai toba'na Puang Allahu Ta'ala, menjadikan dia masuk di dalam surga. Banyak kisah-kisah yang sering disampaikan, tomatoa malebbiku engka hadir, bahkan engka kasi parampo. Iyaro parampo jama-jamanna de'na madeceng, de'na makessing. Tetapi waktu itu parampoe, elo-elo kemminnau, naleppa di masiji nasaba bosi-bosi. Wettunna bosi-bosi nenre diasa nasaba engka sabbo'na senna diasa masijie, na iyanaro nenre natutui. Nah, kemudian tomatoa malebbiku engka hadir, tappa silango kasi maddu, iyaro nassabari mate. Naditerimai, nasaba magai, gara-gara keikhlasanna iyanaritu pigau'i riasengnge deceng, iyaro base de' natutu. Addampengenna Puang Allahu Ta'ala nattama, nassabari tama ri lalenna suruga. Tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi tennia tu makkeda sempajangnge ukuran makkeda magelloani nasaba massempajang, betul. Nekia sinrupa-rupa me egana to massempajang nekia de'na magello ampena. De namagello akhlakna tomatoa malebbikku engka hadir. Banyak di antara kita. Itulah yang perlu kita sadari tomatoa malebbikku engka hadir. Maka tomatoa malebbikku engka hadir, marilah pada malam hari ini saya sampaikan bettuanna anak ka lo ri aleta. De nasitinaja elo ka mappagguru. Bettuanna pada malam hari ini nasaba engkaku riberikan amanah, maka insya Allah kita sama-sama bettuanna sipatalingeki. Pa iyatu daseng mappatalinge, de nakkeda makkeda tomatoa apa? Nasaba mega to macua tania tomatoa. Engka tomatoa bettuanna de namacua. Tomatoa malebbikku engka hadir makkotoro. Iyaro dasengnge patalinge tania makkeda anak-anak, namo anak-anak beccu. Yako iyaro dipatalinge, alhamdulillah. Iye. Makanya tomatoa malebbikku engka hadir, iyanaro diaseng hidayah. Iyaro daseng hidayah tidak memandang usia, tidak memandang siapa. Iye, bisa jadi karena orang yang orang gila kita lihat di situ, wedding jadi iyaro pasadarki, tidak ada. Jadi tomatoa malebbikku engka hadir, peristiwa pada malam hari ini engkata maddeppu-deppungeng wehe, kita ingin mengingat bettuanna peristiwa yang saya ceritakan tadi, ya, kematian itu tidak ada yang tahu. Ya, iyaro yasengnge amatengeng adalah rahasiana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga missengi. Meskipun salah satu kisah disampaikan, Nabi Ibrahim pernah didatangi seorang pemuda. Pemuda itu mengatakan kepada Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, besok saya ingin menikah. Elo'ka botting baja." Nah, apa yang terjadi? Begitu pulang pemuda itu, datanglah malaikat Izrail. Iyaro malaikat Izrail kebetulan massahabat Nabi Ibrahim. Ya, aga naseng malaikat Izrail, "Ibrahim, iyaro naseng pemuda he, menurut catatan, cappuni atuo-tuongenna. Bettuanna, saya akan cabut nyawanya karena de'na gaga menurut usianya, de'na gaga sudah sampai." Nabi Ibrahim tahu bahwa ini adalah rahasiana Puang Allahu Ta'ala ri sesena amatengengnge, maka Nabi Ibrahim tidak sampaikan ke pemuda itu. Pa nasaba seandainya pedangi berarti tidak lagi menjadi rahasia kematian. Tetapi apa yang terjadi, tomatoa malebbikku engka hadir? Besok terjadilah akad nikah. Selesai akad nikah tidak terjadi kematian. Makkutanani Ibrahim laleng atinna, magi ro de' namate? Na, iya, malaikat sendiri langsung pedakka, malaikat Izrail sendiri, tomatoa malebbikku engka hadir. Nah, tidak terjadi juga kematian. Makkedani laleng atinna Ibrahim, nulle kapang matu ko wenni malam pertama. Malam pertama terjadi, tidak juga meninggal. Besok juga tidak meninggal, berminggu, berhari-hari, berbulan, tidak juga meninggal. Makkedani Ibrahim dalam hati, "Bara' nabelle-belleka ro malaika e." Ya, menurut bahasa kita. Bertemulah kembali malaikat Izrail bersama dengan Ibrahim, disampaikan, "Ya, malaikat, pernah dulu kau sampaikan bahwa pemuda itu saya cabut nyawanya di malam hari. Ya, ternyata sampai hari ini juga tidak ada terjadi apa-apa." Makkeda malaikat, "Betul, Ibrahim. Ya, betul. Itu menurut catatan, cappuni naseng nyawa, cappuni atuo-tuongenna tu de'na gaga. Sudah sampai." Karena memang di dalam Al-Quran disampaikan, "Wa likulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Ya, setiap manusia itu engka maneng ajalenna. Tungke-tungke rupa tau engka maneng ajalenna. Narekko pole ajalenna seddi rupa tau, tidak bisa dimajukan. Ya, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diakhiri. Walaupun sesaat, narekko pole pasti matei. Tidak mengenal usia. Alena almarhum kasi, seandainya loki mabbicara umuru, de'pa namate. Ye, de'pa namate, nekia betul, karena sampai sudah saatnya memang. Cappuni dalle'na. Jadi, tomatoa malebbikku engka hadir. Begitupun juga peristiwa tadi yang pemuda. Malaikat mengatakan, "Iyaro Nabi Ibrahim, Ibrahim, iyaro pemuda wettunna lisu pole ko di bolamu napalettuka ko elo botting." Di tengah perjalanan, pemuda itu melihat ada orang yang bettuanna de' kasina atuo-tuongenna. Ya, dia mengeluarkan hartanya, napassui duitna, kemudian dia serahkan kepada orang yang membutuhkan. Massidekkai. Gara-gara iyaro, alhamdulillah, dipalamperi umuruna Puang Allahu Ta'ala. Ternyata, tomatoa malebbikku engka hadir, umur itu bisa dikurangi juga bisa ditambah, tergantung. Nasaba itu narekko Puang Allahu Ta'ala bettuanna, iyaro iya manenna natitipkangi Puang Allahu Ta'ala bettuanna nikmat, pammase. Ye, ko nalaki Puang Allahu Ta'ala bettuanna umuru, berarti iyaro umuru elo dijagai. Narekko dijagai, insya Allah wedding jaji natambaki, narekko de' dijagai, wedding jaji nakurangi, tomatoa malebbikku engka hadir. Semua seperti itu. Ye, nawerekki Puang Allahu Ta'ala amanah berupa pangkat, jabatan. Kalau kita bettuanna amanah, insya Allah, Allah akan tambahkan, karena memang begitu disampaikan. Aga naseng Puang Allahu Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Barang siapa yang diberikan nikmat, iko Puang Allahu Ta'ala nala nikmat, kalau dia mensyukuri, insya Allah ditambahkan. Tapi ko kufur, de' nanuki Puang Allah Ta'ala, najancimi Puang Allah Ta'ala bawang. Bettuanna Puang Allahu Ta'ala koro, naga senaro naancamki, azabku sangat pedih, azabku sangat pedih. Allah tidak meminta, Allah hanya apa, memberikan, apa namanya, peringatan. Jadi ko ditambai bettuanna, disukkuruki ro pabberena Puang Allah, Allah akan tambahkan. Begitu pun juga umur kita. Kalau kita mensyukuri umur kita ini, insya Allah natambahki Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiku engka hadir. Bettuanna iyaro mensyukuri banyak hal digunakan ke mana? Karena memang itu menjadi pertanyaan, tomatoa malebbiku engka hadir. Maka selanjutnya saya ingin sampaikan dalam sebuah ayat yang biasa narampe gurutta ko di masiji e. Iye, bettuanna iye paddissengeng, insya Allah pura maneng diangkalinga, de' namagaja diulangi si, menjadi supaya bettuanna ro dissengi ri seseta. Dingerangi pemeng. Agaro di dalam surah Al-Fatihah. Biasa ni disampaikan ye. Surah Al-Fatihah itu kira-kira, tomatoa malebbiku engka hadir, ibu-ibu majelis taklim, siaga ayatna ro surah Al-Fatihah? Ko makkutanaka, siaga ayatna surah Al-Fatihah? Tujuh ayat. Di dalam ayat pertama ada kalimat basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Siaga hurufu'na ro? Pak, bismillah siaga hurufu'na? Basmalah itu hurufnya ada 19. 19 hurufnya basmalah, satu huruf yang kita baca 10 pahalana. Jadi narekko engka elo tajama apa pun yang ingin dilaksanakan, ya ko dipaddiolo sama basmalah, berapa huruf, berapa pahala yang kita dapatkan. Bismillahirrahmanirrahim, eloki manre, bismillahirrahman, dan seterusnya, berapa pahala yang kita dapat. Nah, bukan itu menjadi penyampaiannya adalah basmalah itu ternyata ada rahasia Allah di situ. Ada rahasia, ada pesan-pesan yang disampaikan. Pertama, ba. Huruf ba itu ternyata engka tetti ri awana. Ada satu titik di bawahnya. Ternyata betul, tomatoa malebbiku engka hadir. Idi manenna tu engkaki komai he, lahir di dunia ini tidak lain berasal dari satu titik yang disebut dengan sperma. Semua kita lahir dari satu titik. Kata Allah di dalam Al-Quran surah An-Nahl, di dalam surah An-Nahl ayat 78, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun." Allah mengeluarkan kamu dari perut ibumu tanpa engkau ketahui sesuatu apa pun. Namo cina kanuku loko, degaga disseng. Memberikan kita penglihatan, kemudian memberikan kita pendengaran. Untuk apa? La'allakum tashkurun, untuk bersyukur saja. Syukuruki. Iya tona nyehe ayat e, tomatoa malebbiku engka hadir, biasa napake tauwe makkunraie, rekko engka maelo memmana, insya Allah narekko dipake ayat ehe, namaseki Puang Allahu Ta'ala iyaro makkunrai melo memmana de namasessa. Bahkan de naddapi dokter e, insya Allah narekko namaseki Puang Allahu Ta'ala. Surah An-Nahl ayat 78. Kalau ada HP bisa dibuka. Bagaimana prosesnya? Ya, baca basmalah, istighfar, baca sholawat, kemudian dibacakan, diusap perutnya yang ingin melahirkan, kemudian dikasih minum sedikit air. Insya Allah, barakka'na akorangnge, rahasiana Puang Allahu Ta'ala, insya Allah massu anak dengan selamat. Pak, biasa metto tu kalau lahir, maressa kasi masessa, dan lain sebagainya. Kemudian selanjutnya huruf ba itu memang memberikan kita peringatan. Apa yang ingin kita sombongkan? Padahal huruf ba itu tetti lecce di awa, berarti menandakan idi rupa tauwe de naweddiki sombong. Pada-pada manekki, Bapak Ibu. Agaro massuna pada-pada manekki, tabe. Tatanga-tanga sige ulutta, Bapak Ibu. Ulutta di, ya ko ulutta engka tu tainna diasa de, namanya ketombe. Ennoi di awa, di matatta engka tu tainna, agaro tainna rejje. Ellokke di samping talingata, engka to tainna, tai to. Ellokke di awa, di aga senna di sitta engka to tai. Ellokke di ellotta, tai to senna, tai ellong. Ellokke di munri tai cekkong. Enno di awa tai kalepa. Enno di awa posita tai to. Enno di awa tai memenna. Jadi kalau ada orang sombong pada bawah ni makkeda aja namanya sombong pada-pada kita i. Tomatoa malebbiku engka hadir. Tidak ada yang bisa kita sombongkan. Apa yang mau kita sombongkan di hadapan Allah? Narekko tania Puang Allah Ta'ala, degaga ulleta idi, degaga ulleta sangadin ullena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, huruf ba itu disambung dengan huruf sin. Huruf ba disambung dengan huruf sin. Huruf sin itu ternyata, tomatoa malebbiku engka hadir, inilah ada empat orang di dunia ini, hakikatnya ada empat. Ada orang yang selamat di dunia, selamat juga di akhirat. Ada orang selamat di akhirat, tidak selamat di dunia. Ada de'na selamat ri lino, de'to na selamat ri akhirat. Engka to selamat ri lino, selamat to ri akhirat. Inilah yang mau kita. Ya manenna ro. Ya, bettuanna huruf sin itu taita sige, pura si no menre si, pura si menre no si, nappa menre si. Artinya, tomatoa malebbiku engka hadir, di dalam kehidupan ini, iya nyeri lino he, ya, ini dunia ini adalah permainan. permainan. Bettuanna ada orang yang pintar, ada orang yang setengah pintar. Engka to macantik, engka to de'na macantik, engka to magaretta, engka to de'na magaretta. Semua harus disyukuri karena begitulah proses kehidupan di dunia. Tidak bisa kita sombong. Polisi tidak bisa berfungsi polisi narekko de'gaga to betta, jadi sukkuruki di polisi nasaba engkana to betta berfungsi polisi e. Di rumah sakit, de'na berfungsi dokter e ko de'gaga to malasa. Jadi saling mengisi. Orang kaya, tidak mungkin ada orang kaya ko de'gaga orang miskin. Pasti itu. Dan begitulah proses kehidupan di dunia. Hanya saja tomatoa malebbiku engka hadir, ada yang Allah berikan rezeki itu magatti nale dalle'na, engka to lamba-lamba prosesna, tergantung carata. Bettuanna ko eloki pale pesanna makkeda iya magatti nalanga Puang Allah Taala dalle'ku. Magatti dinikmati tapi magatti to mate. Engka to kasi lamba-lamba dalle dalle'na tapi lamba to mate. Tergantung. Bettuanna iya tu dalle tomatoa malebbiku engka hadir, tergantung daripada perasaan kita. Karena iya tu nikmat maneng, palengngi tu rezeki letto nikmat. Kalau rezeki bisa dilihat, bisa dirasa, bisa dipegang, itu rezeki. Tapi rezeki itu belum tentu bisa jadi nikmat. Aga contohna ro tomatoa malebbiku engka hadir. Ada orang kaya tidak bisa merasakan kenikmatan. Magai pallasa-lasang. Rumah sakit basi babolana natuliliwi. Ro bawang, ada orang yang sederhana, tapi kehidupannya luar biasa, bettuanna de'na kena malasa. Ya, kenapa? Karena memang dia menikmati. Bettuanna dia nikmati, malasa dia nikmati. Karena semua ini adalah ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa banyak orang yang diberikan rezeki, tidak bisa makan enak-enak. Ye, de' nulle manre anu manyameng, padahal aga lo nelli kamanenni. Ada orang yang sederhana, gami lure ba nanre, gami carakko ba namassipa, alhamdulillah. Padahal ongkosnya 10.000, ya nor diaseng pappinyameng. Ada orang yang diberikan rezeki luar biasa, tapi de' nulle perasai. Jadi ko melloki ri Puang Allahu Ta'ala, eh Puang, alakka kasi pappinyameng. Alhamdulillah, bisa kita merasakan. Ada orang berikanlah saya rezeki, de rezeki ba dalangi, de'gaga dalangi pappinyameng, jadi dalle bawang. Nah, tomatoa malebbiku engka hadir. Kemudian, inilah kehidupan. Saya tadi mengatakan ada orang yang selamat di dunia, tidak selamat di akhirat. Bettuanna ada. Iyaro to salama ri lino, alhamdulillah banyak kita lihat. Ye, karena belum tentu yang kita lihat itu makkeda to passempajang salama ni, de'to menjadi jaminan. Makkeda massempajang ni liwat uttama di suruga, belum tentu, tidak ada jaminan juga. Pa iya ko lelo hitung-hitungi, Pak, bettuanna iyaro narekko ukuranna sempajatta lo dianu, makkeda tama suruga, oh jangan harap. De'na pappada sempajatta idi riolo, pada zaman Nabi, pada zaman sahabat Nabi, luar biasa. Jadi makkokko kan berbeda. Aga bedana? Kadangkala makkokkoe, ya, kondisi kita. De' ditanai, alena sendiri pedangi. Alhamdulillah, semua puasa ka. Moto ka tu senni, moto to ka mattahajud, moto to ka tette sikoi. Massikiri na lettu ele. Bukan rahasia, padahal iyaro pahala rahasiana Puang Allah Ta'ala. Iyaro do aga sennae, pabbere rahasiana Puang Allah Ta'ala. Berarti ko eloki mabbicara rahasia, de' wedding dipadang. Ye, tidak bisa. Jadi tomatoa malebbiku engka hadir. Makanya dulu orang-orang sufi, di zamannya, iyaro orang-orang sufi narekko lokkai ma di pasae mabbalu, dia sengaja bawa kurma, dia sengaja bawa roti, dia bawa roti, bawa air. Apa maksudnya? Ko lokkai di pasae supaya orang menganggap makkeda de'na puasa. Tapi semestinya dia mappuasai. Elo mi ba diaseng makkeda de'na puasa. Ya tosi di makkokkoe terkadang salah. Bettuanna de' mi di puasa ka. Alhamdulillah puasa ka, sonni moto manu ka. Oh, napo maneng. Jadi cappui pahalae. Karena gara-gara inilah nanti di yaumil akhir, tomatoa malebbiku engka hadir, orang itu berdemo, "Eh, Puang, te pahala sekkeku, te pahala pabbereku, te pahala sempajakku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Pura manenni muruntu ri lino." De'na ga makkokkoe, bettuanna de'ga rahasia lettu. Pekkogi carana purani dipada, anu ta purani runtu makkedo, "Oh, mappuasa, wah, mappuasa ya anu." Ya normal di lo di anu, palo menre ellong kita sijakka, dan lain sebagainya, tomatoa malebbiku engka hadir. Ini bettuanna pelajaran untuk kita, pelajaran untuk saya, idi manenna. Bettuanna tomatoa malebbiku engka hadir, ko mebuki amala, buatlah kita amal yang rahasia-rahasia. Bettuanna de'na sitenaja nisseng tauwe, aja'na tapadangi tauwe. Ye. Nah, to salama ri lino, salama ri ahera. Inilah bettuanna. Bettuanna ada, alhamdulillah, kehidupannya di dunia mungkin kesederhanaan, alhamdulillah. Tapi ero sempajanna luar biasa, hubungan silaturahimnya luar biasa. Ye, luar biasa. Sehingga inilah, pakkita mata mungkin kita melihat, wah. Tetapi Allah menilai lain. Nah, inilah orang-orang yang selamat di dunia, selamat juga di akhirat. Ada juga orang yang tidak selamat di dunia, tapi selamat di akhirat. Apa maksudnya, tomatoa malebbiku engka hadir? Bettuanna ro, ya, kadangkala ro, biasa ko ceritana tauwe di kampung, makkeda alena mato maronda dolo bola, alena mato mala manu. Bettuanna, alena topa de' gaga. Alena topa pabbelleng, alena topa magenta, alena topa magang, pokokna alena maneng. De' to makessing sempajangnge, de' topa ga hubungan silaturahimnya. Inilah orang-orang yang celaka di dunia, celaka juga di akhirat. Bettuanna de'na salama di akhirat. Tapi ko mabbicaraki we di akhirat, tomatoa malebbi engka hadir, orang masuk surga itu semua nantinya akan masuk di dalam surga. Ya manenna tauwe tama maneng suruga, insya Allah. Tapi ada memang orang-orang yang de'na perlu tama di surga, tidak perlu dihisab. Pada mato eloki tama di bolae, de'na perlu. Ada orang yang tidak perlu buka sandal, de'na perlu buka sepatu, nasaba bersih memang, jadi tama langsung. Ada juga di akhirat nanti seperti itu, masuk di surga, insya Allah langsung. Orang-orang syahid, para dermawan, insya Allah orang alim, insya Allah masuk. Ada orang yang harus buka sandal, dibuka dulu sandal nappa tama. Engka to harus buka baju, baru mandi dulu, nasaba metto majemmeng. Ah, bahasana mana matur bettuanna, engka mato tu dibelender diolo, dicemme diolo, dia sori munri. Nappa dipattama di suruga, insya Allah. Dan memang ada syafaat-syafaat nanti di yaumil akhir itu, makkeda Puang Allah Ta'ala, siapa lagi orang beriman? Karena memang di dalam hadis, kalau masih ada imannya seseorang di dalam hatinya, meskipun sebesar biji zahrah, insya Allah tama di suruga. Ya, tapi disappa matu Rasul munri, iga pi, iga pi, saksikan siapa lagi. Akko de magello silaturahim, ya, degaga matu mobbiki. Ah, ininya orang-orang celaka, de magello silaturahim, na jena mobbiro, dega, iga we, iga we tu, ai, begitu. Tomatoa malebbiku, kalau magello silaturahim, obi kasi anu pa, ai, gello kasi paha. Kongkai, alhamdulillah, kongkai cara-cara magello seddi kongkai. Pa manki seddi, salewangki seddi. Karena ada juga orang itu, tomatoa malebbiku engka hadir, akko de gaga marennuki, ya kongkai mase manki was-waski seddi, aga siro matu teddeng, aga siro matu manu. Ada juga seperti itu. Itulah manusia, macam-macam. Tomatoa malebbiku engka hadir. Sekali lagi, ini loh kehidupan dunia ini. Ada yang kaya, ada yang tidak kaya, ada yang ganteng, dan seterusnya. Begitulah. Karena memang di dalam Al-Quran disampaikan, "Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun." Sungguh dunia ini adalah sebuah permainan dan senda gurau. Iyaro dasengnge senda gurau, accule-culeng. Dunia ini adalah permainan. Bettuanna permainan itu mesti engka dikala, engka to menang. Ada yang menang, ada yang kalah. Bagaimana orang yang menang? Ya, taitani misalnya. Yakko di masiji, yakko banna, ya. Hayya 'alas shalah. Mari menuju salat. Elo kemana ko massempajang, hei? Kemudian ulanjutkan si, hayya 'alal falah. Mari menuju kemenangan. Eloki napemennang Puang Allah Ta'ala. Tapi engka matoma ko, he, de nangga biasa mi bawang. Padahal engka taruki dotona ko lecce munri. La ilaha illallah. De gaga puang sangadi Puang Allah Ta'ala. Bangi di masiji, mallebe bawang. De na bati-bati masiji, massempajang. Taruki to apa koro la ilaha illallah. Tomatoa malebbi, padahal eloki napemennang Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya, tomatoa malebbi, inilah kehidupan dunia. Banyak godaan, banyak permainan yang bisa membuat kita celaka. Nah, kemudian selanjutnya, bismi. Saya singkat-singkat, bismi disambung dengan maut. Mim itu adalah maut. Maut itu adalah kematian. Semua orang pasti mati. Semua yang hidup pasti akan merasakan yang namanya sakratul maut. Ini yang penting juga saya sampaikan, bettuanna sipagguru-guruki tomatoa malebbiku engka hadir, ko salaki sipatalingaki, mamuare wedding pada salama manekki. Satu, saya singgung sebagai, nasaba iya jama-jamaku sebagai penyuluh. Saya sering sampaikan di masyarakat-masyarakat, makkeda iyaro amatengengnge itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan narampe biasa guru-gurutta, makkeda iyaro amatengengnge sinrupa-rupai to matinroe. An-naum akhil maut, ya. Jadi iyaro tinroe sinrupa-rupai to mate. Orang mati sinrupa-rupa to matinroe. Iyaro to matinro kadang-kadang ada orang tidur nyenyak perasaannya, engka to masessa to matinro. Begitu juga kematian. Apa yang menyebabkan? Ada orang yang tidur nyenyak nasaba kemanenni anakna, kemanenni maddibola, bainena kemanenni, tennanni. Ye, pura maneng pi ko sempajangnge, jama-jamanna selesai maneng, nyenyak tidurnya. Ya, ada juga yang tidak tenang. Dena magello tinrona nasaba magai. Ya, wedding jadi sebelum matinro mappangewa dolo. Ya, anakna de'pi gaga maddibola. Jama-jamanna terbengkalai, de'pa naselesai. Matinro si matu, moto si tega si ronakku. Ya, Pak, kan tomatoa makkokkoe beda. Ada juga orang tua sekarang, tomatoa malebbiku engka hadir, ya, berbeda-beda orang caranya untuk mendidik anaknya. Ada orang nalebbirang ya, aga senna nalebbirang manu bangkokna daripada anakna. Anakna ko tette 11 dega maddibola, dena bati-bati. Manu bangkokna, ya ko teddengi, kadangkala sampai mangribi issa nasappa tega manu bangkokku tegai. Ada seperti nalebbirang ya anak manu bangkok daripada anakna. Padahal tomatoa malebbiku engka hadir rahasiana. Insya Allah narekko saleh anakta, insya Allah bisa menyebabkan keberkahan orang tua masuk di dalam surga. Insya Allah. Untuk itu mari kita berdoa. Mudah-mudahan anakta itu bisa menjadi orang yang baik. Tapi sekali lagi, bettuanna iyaro dasengnge kehidupan manusia ada prosesnya. Ada kalanya ini memang kita diuji oleh Allah. Bettuanna biasa tu ko jokkaki di lapangan di tattanae. Kadangkala itu bisa kita jatuh dengan pasir-pasir kecil, kerikil-kerikil yang membuat kita jatuh. Nasaba ko batu loppo ditemo. Tapi ko anu beccu biasa iyaro membuat kita jatuh. Makanya inilah di dalam kehidupan manusia, terkadang anu beccu bawa disi dia perkerangan. Anu beccu bawa disi masih salah. Karena memang begitulah cara setan untuk menggoda kita, menyesatkan kita. Ya, supaya kita apa? Wedding weddikki mancaji anggotana. Ya, tomatoa malebbiku engka hadir. Maut, semua orang pasti akan mati. Ya, tidak ada orang yang tidak mati. Pekkogi carana hadapiki kematian, tabe tomatoa malebbiku engka hadir, karena ibu-ibu di laleng tomatoakku pa majelis taklim mungkin pernah disampaikan, de magaga ulangi. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah akhirul kalami dakhalal jannah." Niga-niga puada kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah, tama suruga. Begitu gampang diucapkan kalimat ini, namun prosesnya sangat susah. Bettuanna, siagani egana dita to mate, siladdaki runtu makkeda betul-betul ucapkan kalimat la ilaha illallah. Nasaba itu bekka telluki itu bersaksi, Puang. Tiga kali kita bersaksi di hadapan Allah. Pertama, engka diaseng syahadat ri laleng pettang. Puraki massyahadat ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alastu bi rabbikum?" Makkedaki ri laleng, "Qalu bala, syahidna." Idi Puakku sompa. Itu juga yang menyebabkan ada anak yang mati di dalam kandungan, ada anak yang lahir, de' nametta mate. Karena mettor parillonna makkeda, "Eh Puang, passuka mita tajanna lino, namo cinampo mua, massuni de' nametta namate." Karena mettor parillonna. Kita sampai hari ini, sampai setua ini, alhamdulillah, karena kita mampu mengemban amanah, makkeda kita lahir. Kemudian kita bersyahadat, syahadat tauhid dan syahadat rasul. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Elo siki matu mate, makkedami bawang naseng Nabitta, "La ilaha illallah, akhirul kalami dakhala jannah," tamaki di suruga. Tapi biasa siladde toppoi narekko sakarakni tauwe. Makanya, de'na sala tomatoatta riolo makkeda, "Embe, kuita ti bapakmu, kuita we tomatoammu, ajagai anruangngi." Karena sebab wita maseke'ni wita. Bettuanna iro dianruang, elo dipagguru nasaba itu tolo berangkat, mesti dikasih jalan. Dipita makkening ke laleng muhe supaya langsung berangkat, naissengngi. De' natu nakenengkanna mobbi kilokata, de', mesti dissa jolo. Nasaba narekko elo mati tauwe sinrupa 100.000, bahkan lebih daripada itu, setan datang untuk menggoda, menyesatkan manusia. Makanya tomatoa malebbiku engka hadir, bettuanna ro engka sentere dipatiwirangngi supaya wedding nassuluang. Mennengngi koki di pasae banyak jalan yang kita tahu. Cuma biasa ki bingung tega lo diola iye. Makkutu elo mate tauwe, biasa ni masessang kana nita maloto mapute dan seterusnya. Bingung tega lo nalokkai. Makanya narekko iyaro to manganruangnge, inilah yang dilakukan oleh Nabi, "Lakkinu mautakum kalimatun la ilaha illallah." Pagguru to matemu, talkinkanlah orang matimu dengan kalimat la ilaha illallah. Pikogi carana? Iyarekko pale'na suatu saat keluargata, neneta, ambota, agatta, anakta, de'na magaga idi pasyahada, acueki ma, acueki ambo. La ilaha illallah. Jadi dipassa pelan-pelan. Ko purani ripasyahada, sikira-kira napuadani syahada e, mappisoni. De'na wedding ditanaisi. Tegi biasa mutaro ciccing ero. Ko makkeda, "Ih, ko tu doana kasoro e." Makkedanna ko doana kasoro e, matteru mate. Aga paccappuro bicaranna? Engki doana kasoro e, tenna syahada. Jadi hati-hati, iyanaro tomatoatta riolota makkeda, "Aja musalai," bettuanna tapaggurui. Inilah pentingnya yang namanya paddissengeng tomatoa malebbiku engka hadir. Kemudian, apalagi adab-adab ketika orang ini meninggal dunia. Iyanaritu narekko tudaki koki di sebelah kiri, jangan duduk di sebelah kanan, karena sebelah kanan itu tempatnya malaikat mencabut nyawa. Yang ketiga, jangan duduk di kepalanya, aja tudang di ase'na, nasaba kutu matu mola nae nyawae, dipessu digetteng. Akko mateni matu tomatoa malebbiku engka hadir, mattangani tu nito ruhna dicabu, milani tu matanna. Tasapuni matanna nappa bacai, "Bismillah ala millati Rasulillah." Tutuni matanna. Saya tidak panjang nasaba waktu. Ututuni ga? Tambepi. Ceddepi. Sebenarnya kalau dilanjut banyak sekali tomatoa malebbiku engka hadir, tapi tergantung idi. Tette sereni wite he. Mai Puang Haji. Hai tette sere. Ceddepi, ceddepi. Saya ya singkat. Sebenarnya banyak materinya ini teman-teman, apalagi ri sesena amatengeng banyak yang perlu kita ketahui. Oleh karenanya saya persingkat saja. Ya, bismi maut, kemudian la, ternyata ko mateki eloki siruntu Puang Allah Ta'ala. Bismillah, eloki siruntu Puang Allah Ta'ala. Ko siruntuni matu koro, aga lo diruntu? Bismillahirrahman. Eloki runtu pammasena Puang Allahu Ta'ala. Pammase. Tapi iyaro ko mabbicaraki pammase, iya manenna Puang Allah Ta'ala makhluk di dunia ini, nalamanna pammase. Apa buktinya? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Semua yang hidup di dunia ini malata kecil pun, semua Allah berikan rezeki. De' nakkeda to Cina, to Selleng, to Kristen, Hindu, Buddha, nalamanna pappedalle. De' namakkeda to passempajang, to betta, to parema, to parinu, pamabo, parinno, nalamanna dalle Puang Allah Ta'ala. Tapi engka de' nalangi. Aga? Iyanaritu Bismillahirrahman arrahim, cinta. Allah tidak semua cintai, termasuk idi tomatoa malebbiku engka hadir. Terkadang anak yang kita lahirkan ada 10 orang, de' napappada-pada tu cintata, ada yang dicintai sekali, ada yang sedang, ada yang tidak. Begitu juga Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' na iya manenna napancaji Puang Allah Ta'ala napuji maneng. De'. Nah, makanya satu saat pernah Nabi Musa alaihi salam madialog Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, Na idi mato ciptakangi rupa tauwe, idi pancaji rupa tauwe, idi missengi dalle'na. Maga pale na engka to dipattama di suruga, engka to na de. Ko makku itu tidak usah diciptakan manusia, ataukah sekaligus dipattama maneng di suruga, nasaba imo ciptakangi. Allah tidak menjawab. Tapi Allah bisa berdialog dengan Musa, Nabi Musa berdialog dengan Allah. Allah suatu saat menyuruh Nabi Musa. Nasuro Nabi Musa, makkeda Musa, coba engkau tanam gandum. Coba tanam gandum. Nabi Musa begitu diperintahkan tanam gandum. Tumbuhlah gandum dengan baik, kemudian tibalah saatnya dipanen. Gandum itu dipanen, iyaro Nabi Musa, iyaro majae, nabbiang maneng majae, nala magelloe. Langsung ada suara, "Musa, mage male, mage mabbiang iyaro gandum e majae? Mage ma iyaro magelloe maneng, iko mato taneng, iko mato pupui, iko mato tolloi sampai besar." Makkeda Nabi Musa, "Dena magello Puang." Makkeda, "Makkeda mato tu iya upancaji rupa tauwe, walangi upakkenalleki nyameng. Dalle mata semua sempurna. Neki engka magello, engka maja, engka na de. Iya tu majae, wabbiangi, iya magello ipattama di suruga." Begitulah kehidupan di dunia, tomatoa malebbiku engka hadir. Intinya, iya manenna idi engka maneng kesempatan untuk berbuat baik. Dena weddikki badi sila makkeda mani anu, mani anu dan lain sebagainya. Tidak boleh, karena ada saatnya bisa jadi sebelum dia meninggal dunia ada kesempatan dia bertobat di hadapan Allah, bahkan sampai menangis. Bisa jadi karena air matanya itu dia dampengeng dosana pole Puang Allahu Ta'ala. Nah, idi weddingi jadi hari ini kita salat, magello zikiri, magello sempajange, tappa loki mate matu, tappa napakelimpeliki ro setange, bisa jadi kita disesatkan sehingga tamaki ri lalenna neraka. Makanya tomatoa malebbiku engka hadir, doakanlah kita semua, narekko engka to melo sakaratul maut, baca, tabacakangi, tabicikangi dacculinna, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Atau ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Diseppunga dacculinna. Insya Allah ko napahangi, cawa-cawa. Pada-pada tu noko sompo tawe, koroni lisu. Begitu juga orang meninggal. Ko nissengi lo lisu, merennu. Orang yang pergi sompo, kalau lisu, napersiapkan dirinya, lo nak lisu, merennu. Begitu juga kematian. Ya, hanya pa kita mata diteriki, dena magaga terita, nasunahkan Nabitta. Nabi juga menangis. Yang dilarang itu adalah tidak ikhlas. Di dalam agama kita, barang siapa yang dikena musibah, ada dia bersabar dengan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhlas, insya Allah pahalanya tiada lain adalah surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.